Mo gya mo nyi da, mi phu mang nung yi yo ge. La chi mang nung yi da ngai ba, ngu bio yu yo. Yang zen yi chang u kai nao. A ke nyi da khen yo ni. Nya nung, mang su da mung dang ni. Yen u yen so yu a shi ni. Juen mung so ni ngai lo ke da ngai bang. Mung dang u, a puen do lo yen u yen so yu gu ti nao. Chi da mi phu mang nung yi, a ke nyi ngu, yuen bi dang ti a zi ke. Yohan da ngu bu lu dang, a zeng 6 le, a zu 16 yo, ak chi da le mo e ngu ngai ba, lo ke. Yohan ngu bu lu dang, 10 le mo, a zu 6 le 2 le ni. Ngai lang ke, che ne ngu ka le zi, ngu ngai nao. Yohan mo sung, a zeng 10 le, 6 le yo ke, 2 le ni. Ngai u ni. Ngu yo a cho du su ke, tung bao kyu chu, kyo pien nge, kyo mai lo da, se kung yo du a, biu yi ke ho a kung, a ko juan ri, chang chu zeng yu lo, mi mu du kai nge nyang ge, nge juan pia a. Nanu ge ngu yo ta deng ta len za nyi nge, nga da mung dang e nanu da nag leng ung khao mu bo jo ngoi ri ge, nanu mo da kyu chi e, chi yo yu bwe nga ga. Te, ho ge Yesu Kristu da noi mo, te da mung da ngoi nyi. La ge, nya nu da mang su, Yesu Kristu ge, nya nu da kha nai me, yuen bi nyi su, ngoi da dang u le, ni te nao. A khi sang su biu yi, mo gya mo, nyi ye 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 da, a kya yo ni, nuk kuk nuk ngi, tung shao a, gao yi zi, tung shao a, ngao bi ngao ne yo ge, zi zo zi shik da kyo ni, zu gui cha. Hao zi ge, a seng Yesu Kristu, mung dang te nyi, ye lo da a kya yo ni. Nanu ge ki khek zi shao a, ngoi lo, ngo ge mao mi ni, ong dui pian su ngoi ka, zi ti lang ge, Yesu da mung dang mo, a bue a ya mo, chang ye lang ge, kha hi ki khek da kyo, ngao bi ngao nai kyo tung shao ngoi lo, nyang ge, nya nu kha nai ye, pa nyi da mang su, nya zu nya du, Yesu Kristu ngoi da kyo, zu ngo ti nao. Yesu ni de yu ka de ge, Yesu da phung ye ge chen ngoi ri ka lang ge nyang ge, la pe. La pe ga zi ge, bue lua da kyo ni, mang su jang mo, mung dang yo yu la ge, te kyo sang kyo da yo ngoi. A lo ge, Yesu Kristu ge, ken jung ngoi. Ken jung. Sang su biu yu bu yo bang yo, mang su mang kyo da a kyo mo, nyang ge, la kyo koi bi lo ge, ken jung. Da yu kyo a su ngoi nyi, je mo song mu, yu kai ni myang nyi. A lo ge, Yesu Kristu ge, ko khem tho mo ko khem, ko khem zeng e ngoi. A lo nyang ge da ngai ni, ko khem a lang ge, nyang mung biu, nyang mung dai ni, uk khang da su ngoi ge. Yesu Kristu a, nyi mo nyi, du mo du ni, phain phuk su ngoi ya da kyo ti, nyang da ngai bang ni, yu zong guen chung nyi da, a se ngoi da kyo ni, je mo song mu myang nyi. A lo ge da lang ge, Yesu khen yu da kyo ni ngo. Te nao. Nambat da lang ge, Yesu ge sang su biu, a lu re we lo ge. Sang su biu yo da ge nyi lo ge, du da mang su ni, ti kyo bie. A lo ge nyang ge, nuk kyo, nuk kuk nuk nge yo ge, shen yi da kyo, lo lan piang zeng mo nyang ge, khen lo ge nya nu ni, shen ni nyang ge, khen yu, khen bie. A lo ge, nya da kung kyang ni, chun to, chun da du kyo ge nyang, mang su da, shu kwe mo sang su bi shen ni, chun to bi da su ngoi, ngoi bi, ngoi nyi. A lo ge, Yesu Kristu ge, lo lan piang zeng mo, sang su biu yi shen ri, sui shuen bi, nya da kung kyang ni, nong bi, lo ge nya nu ni, kyo Yesu, ngoi da kyo, myang nyi. Ngoi lo ge, a seng Yesu Kristu ge, nyang ni, lo lan piang zeng mo, shen yi lo, sai pian bie, ngoi lo, nyang ni, mie shung tang ni, sui nyi nyi nai kyo ni nyang ge, duen du to lo da, mang su ngoi. Mo mi gya mo nye da la nu la khao ngo u she da bang myo myo nye ngo shi lo. Yesu Kristu ja da yo jeng shi mo duen du to lo da mang su ngo ge Yesu ge da yo jeng ngo nye ge ngo. Su te nao a lo ge nyang ge o mo ko mo te mo mang su nya pho mang su jang kyu nyang ge do lo lo ge lo yo shi mo lo nyi lo ge nya nu ne cha ra kyu a ke nyi cho ju pieng bi da kyu ngo nyi da kyu a lo ge sang su byu yo mang su da a kyu mo nyang ge cha ra kyu mo su la kyu kwe bi da a se ngo da kyu su je mung da mo mya nyi. Nga yu ne nya nu su mya nyi. Yu mo ngwa kang te lo da jen du Yohan ngu bu lu dang 6 len yo ge 16 len mo ngo su nga no lang ge chen ngo ri ga lang ge Yesu gi dang mo kyu so da kyu ngu bu lu dang 6 len 16 mo nga ba. Ming dang zu ju lo lang u ri chang zu yi ge Galili gi ten kyu gu lo buen le to mo ben do lo buen lang gi tu te kyu Kapernaum gu gong kyu gu lo a go. Mao chui lo lo we a seng Yesu ge nya nu jang mo a ten lo shi. Hao u ri ok le ge hao nyi yi mo, hao nyi yi mo tuen mo we beng mei to lo nyi. Chang zu yi ge sui mi mai gu gu lo nyi da u ri a seng Yesu ge gi to mo kyu so lo nge nya nu a ne mo ten lo zi ri myang buen hao lang ge nya nu ge ge gyu ten go ga mo te to. Yesu ge a gyu gu ngo de ngoi ga nya nu ri te hao lang nya nu ge gao gao za Yesu ri le khao mo ke yu buen hao tang da so ri nya nu ju nao da kyu gi ye mo yo de lo buen bie ga. Yesu Kristu ge mo nyang te do da kyu ge Yesu Kristu da kyu mo Galili nao gi lang a ye mo nya tang chang ba myo myo su. Tra sha bang a chang, Pharishe bang a chang. Da ya mo ge yang Yesu Kristu da du da mung dang ne ten gyo na. Da ya ma ge nu bao pyu bao wang ge Yesu yo ge nang ga ge chang su ge myo chang nyi da a ke. Da mi ming tang zo a ke ne mao ge chui lo. Nya da chang zu yi ne de mi ga ne na nu jang ngu ka myo bo. Byu hai yi bang ne zu wa shing ne su te da ne ge nya da chang zu da yo ge ngu a ten a lu da kyu zu te lo ge Yesu ge nya nu ne te lo ge da nu chang zu yi jang mo gu du chen ne bo lang ge ngo do yo mo bo da kyu ne je shang da yu jang kyu su myang ta ne hao ze yu lo. Mang su jang kyu Yesu Kristu ge man ga je yu chong ta ne hao nya nu a ya u chang ba da ai bang ne bai bi zo ta ne mung dong 11 len duen yo kyu yu. Hao tang ne ge nya da chang zu yi ge Kapernaum gu gong kyu lo a shi ne Galili gi yen kyu ye kre. Ngo lo Yesu ge mo buen kyu lo lo ge nyang a kyu lo mo hao ne a ki ngu nga da juen dang ge Yesu Kristu da chang zu yi ge Yesu Kristu ne che a te to lo ge nya nu nek len kyo ge mo de kyu gu a shi ne le to mo zong lo gu lo u ne mo mai sui mai mi mai ju lo da a ke ok le mui lo buen mo su to lo ta le nya nu da le ge gi wang lo a lo nue shi nue shi yang de hao da a kya yo ne Yesu ge se ge Yesu ge gi to mo kyu so lo da a kya yo ne nya da chang zu yi ge duen mya ga de ge gyu lo ke ga je mo so mo te do. Lang Yesu ge che ne te ri a gyu gu ga ngu de ngoi ga su ga te. Lang nya da chang zu yi ge Yesu Kristu ne le to mo gao gao yi yo ge zong nang lo ge nya nu duen de lo lang ge mo mung dang te nyi da so ri nya nu ju nao da gi yen mo yo de gu lu bie ga. Ngo mo mung dang a bu a yang te nao zi ge nya nu chen ne zi ngo sho lo nya nu da gang so du da a kya yo ni. Nya nu da yen u yen so yo ge a ngoi lo ge mang su mang kyu Yesu Kristu te do na nu ngo yo da deng da len za ngoi lang ge ga na nu mo da zi yu a na nu zi lo lo la na nu da nek le ming jang a ga te yo da kyu te chang zu yi Kapernaum mo ta kyo gu lo ta akyan ayo ni, Yesu abo u ni ke ok le mo i lo ta akyan ayo ni nu kyo wen te. Ta ni ke kyo la kang so byu wa yang yi kyo lo ngo sho Yesu ke ta ngai ba ni ta myo mo myang kya nyi nyang ke se ke yang ke ki tho mo so sho lo ke nya nu yo ta ke nya nu Yesu Kristu ko ko yi yi luen kha yu lo ke nya nu ju no da won ta so yo ju yo kha lo ze ke. A khi ngu nu mo gya mo kang so du nyi ya ye ta akyan ayo ni Yesu mung dang mo zo zo mang so da ji dang ni tang kyo ku a kyu mo lo ke wi nyi yung lo wi nyi kyu ki tui she a khong nya nu nyi ye ku ngo su de na. A khi nya nu da mo gya yu ni mo gya gwing mo na bo pyu bo wang Omicron ga zu bwe nyi tho a go nya nu da mi mo mo la mi ki de yi e su nya nu a na zeng ga a khi u ni zo wa shu wa she ni yao nyi ye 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 kyu e yao pa ji ji yi kyu e yao a lo ke pa ga ding ga ngu shu a da kyu e yao yang zan kyu da yao nyi da akyan ayo ni nya nu ni nek byu jang nya nu ni kyu ki tuen she nyi pi bang ke mang su mung dang ngui nyi Yesu Kristu ke nya nu ni kha na a she pya lo ke nya nu ni zong lo nyi da kyu ma te ngu bu lu dang yo nya nu te nga yu ni mo che mo song u myang nyi da kyu ngu da le nga nao ma te ngu bu lu dang 38 le 40 le mo ngu ke he da mong mi pye thang sho na nu yo da ke kha na we te nyi nyi ya ga te kai. Yesu Kristu ke nya chang zu yi ni te mo te nyi ngu ke ga he da mong mi pye thang sho la thang sho da mai ong ma da mo ong ma ngui mong mi thang sho na nu yo che ne ngui ga da ke ga a lo ke kha na nyi na kha na we te nyi nyi ya ga mong mi he te thang a pye thang ju sho Yesu Kristu nya nu thang cha bi do nya ni luen jing luen khao bong ya da ke nyi ya ga la nya nu da nek le ng khao khuen phang lo ke Yesu Kristu ni nya nu nek le ng khao luen jing luen khao Yesu ko che ne nya nu te do nya nu da Yesu da chao mo kyu mang su da mung dang ke nya nu ne che ne te do nya nu mo chang ye lang ke nya nu ke ong dui ya ji ju mai yo yu a ke ki kyu ngo sho lo gao yi kyu nya nu yo yu lo ke ta pye ta tu kang so yo yu a da kyu mung dang ni nga yu ni zu zu ga zu ga te nyi cho lo ke ngu da le nga lo nao shi mo gya mo a yo to mi da ma mi shing da Israel bi myu yi Egutu ma mu jun ye kwe da u ri tuen lo da kyu ngu nga nao mang su da mung dang ke kha na we a byo a yue de geng de deng nyi Abraham ne mang su ke te na da a mye a shen yi o Egutu ma mu zan le mi shu ye nyi cha a jun ye kwe a ga zu a te yo da kyu di Abraham da nya zu Isak, Isak da nya zu Yaku, Yaku da nya zu Yosep da akyan ayo ri Yosep ni nya mang ba ong zo kai thang ni ngo leng leng te ni ong zo kai thang ni Yosep ke Potipa ye mo jun ye kwe mu ye zi hao thang ni Potipa ye seng mi ju pyo yi mo nyang ke tong kyu lo kre tong mu lo thang ni mo nyi da ko kan da sibi do hu da du zu lo na o yu da ye mo nyang den pei bi thang ni ta nyang den tu lo thang ni Paro da ko kan da ye mo ha a yo pei thang ni Hebrew da yu tong mo nyi ga te thang ni Yosep ni ye ke Yosep ke Paro da ye mo ni pei bi thang ni gyang yang nyang te ya da ki te bwe lo thang ni nyang ke ko kan bwe lo da akyan ayo ni nya pu nya ba bang phang khao kyo zo wa shu a yo ke lo da akyan ayo ni Egutu mu ching ye gu ye sho ye ga ye o ni Yosep ye sho ko thang ni nya nu ye nyi Yaku da a mye a she che le nye chi ye nyi thang ni thang ni myo lo thang ni ke su Egutu mu yo lo da akyan ayo ni nya nu ni jun kwe nang da Yosep shi lo thang ni Yosep ni a se da ko kan da yu den tu lo thang ni Hebre a myu yi ke byu su myo lo lang ke nya nu a yo ong zi lo a ga yu ki nu ku sai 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 thang ni ngui lo nya nu la byu ke myo lo thang ni jun kwe nyi da ngao bi ngao na kyu ni mang su ke shao kyo thang ni Moshe ni ken yu lo ge nang da kyu li. Thu lo da mo so 37 a zu 14 yo 15 ngo ngai na. A seng ge ngo nang yo da ge i ya zi ngoi nge nang ri ong dui kyu ngo bi ya ga zo da te. Ngo lo ne Moshe ge chang su bi ngoi ge nyang ge nya da sui yuen yo ka zo ngoi nyang a bu ya zi ngoi se ngo lo yi mang su te da dang ne nyang da ji ong ang nyi da kyu nyang chen den di li. Moshe ge nang ngunu yo da ge a cha ngoi ri ge he ju yu mo ngunu ri a ye nang ga te. Ala nya nu i chi i la bi myu yi ni i gu du mung mo juin ge da a ke a yo a bia mo lui pin lu a she ni Moshe ni nang ni Moshe ge shu lo da a ke a yo ni mang su ni hao da te mang su ge te. Moshe ni yuen bi ngo nang yo da ge ngoi ya ga su ga te. Ngo lo Moshe na a bu lang ge ngunu ni ye ngunu ge na a yi nang ga lang mo Moshe luen ka luen jing da kyu bo. Ala nya nu e gu du mo mo thu lo da a ke a yo ni tuen beng ne u den ju lo da a ke a yo ni she gyo ge tuen beng leng kwe nu bi ka ji ke bi a yo chi lu she ya ji de ngoi. Nung tang u den yu ga ni Pharao da gi zu yi gi zao yi sa ya ga yang myang rung yo ga su ga chang lo da a ke a yo ni. Hao ni Israel bi myu yi Moshe ni o a jong jo a ja ja te. Ngunu Israel bi myu yi Egutu ma mu nyi ni lue bao a jo ge ngunu ni shu ro re. Che ne zo shu a jo ge shu ro re ga de nyang ni yu bu hu en a ja ja te ngo lo. Moshe ge mang su jang mu yen u yen so yu lo ge nyang shu lo lo ge nong ken ga po kyo ge nong ken ga nong ne mu nya nu yo lui bi nang mang su kwen pang bi. Hao ta ne nya nu nong yo lui win ta ne nya nu so lo da mi jang mu Egutu gi zu yi den so lo da a kya yo ne nya nu da ngai ju bie so yin bie ga la mang su ge gi e gang bue da kyo ne duen cho ga lo ge nya nu da ngai mu shi biu lo da kyo e zu ngoi ni. So lo ngo leng leng te no ge Israel bi myu yi zan we mi si zan gyung so lo da a kya yo ne nya nu nu gong nu nge tong shao zo a sho a shi ne zi yue gi shi lo da ke mang su ge mo kung mo ma na mo ga kyo bi bie. Lo ge gi a jo da jo yu mo gi sho a shi ne mang su ge gi bi fo bie. Lo ge ma ra ga da jo yu mo ju la ge gi ke mo gi da ko a ge sho. Ngo la Moshe ge mang su ni de mo ta de mang su ge sik gan da gan tuen shi lo hao sik gong ni ye zan gai ye zan gai ta ne gi ge ge sho ngai lo da kyo. Su yo lui bi bie ta to a go Philisi gi wu yi Egutu gi wu yi Israel bi myu ni ge leng ko la zan. Su ngoi lo mang su da yen u yen so yo ge Moshe ge a kyu mo mang su da yuen bi da mung dang mo yuen mo zeng yo ge Yoshu ong dui lo ge nyang mang su ni luen jing luen khao ge su ngoi da kyu ngo su de na la ge a ke ngo a ke ni ji da mi fu wang nong yi mung dan dan kyo bang da ngai bang ngu bio yu yu a yang zan a shing ni ngo de na cho lo ge Yesu Kristu da chang zu yi nong da mo da kyo de lo da a kyang yo le mu Yesu a bu o le mu lo gyu dan we ngo la Yesu yo da ge ngoi la nge da da so jo mo da kyo yo de lo hao da le. Moshe ge gi sheng bi da Egutu bi myu yi nya mang su da bi myu ni ye kyo yu a shi na gai u ni nya da yen u yen so yo a ngoi mang su yen u yen so yo ge yo u she lo ong dui da kyo mang su bi yo da kyo di a ke nya nu gang so dui bi ni si ye ni ye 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 kyo mo mang su da mung dang mo luen jing luen gao lo ge nya nu da ngai bang ka yi yao ke ngoi sho lo mung bio dan bu nu bao pyu bao ni ngoi sho lo mang su jang mo nya nu dang mi ga lang nyang phok de a da dang phok yo ge ma thai ga Yesu Kristu jang mo jo ge Yesu Kristu ni gung gung de de ni ye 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 lo ge she kyu gang so dui ye go. Ji da mi fu mang nung da ngai bang dan kyo ni bang da ngai bang ngu bio yu ye yang zan ba jang mung dang ni su a tang sa ge da ngai bang ni su ti ge nao. Jesu ki bie.